Sur l'âpreté de ces vieilles montagnes, une ombre bleue caresse la lumière, et la lumière épouse l'ombre. Il est des pays où se glissent de nobles solitudes, il est des pays faits de silence discret et de mémoire. Ici, la terre et les hommes sont nés d'une même, d'une lente et merveilleuse alchimie. C'est le souffle des étoiles qui a dessiné cette terre inchangée depuis des millénaires. Ici, la nature et les hommes ont appris à se respecter. Village, clocher aux pages bibliques, aux limites du rêve et de son histoire, la Cévenne apparaît. Terre cévenole, parsemée de petits villages, blottis au fond des vallées, accrochés aux pentes rugueuses. La médiocrité galopante de notre temps ne vient ici rien éroder. Anonymes, ils cachent leur bonheur de vivre. Bancel, escalier de géants, terrasse titanesque façonnée par le pic de quelques cyclopes mythiques que les ombres assaillent et pénètrent. Landes hirsutes aux traces d'or lumineuses, clarté ruisselante inondant l'espace d'ambre et de jade. Comme autant d'îlots d'une mer pétrifiée, le minéral vient tout engloutir, la terre vomit la pierre. Tout n'est que promontoire, chaos surgi du sol dans un saisissement nourri d'imaginaire. Menhir, pierre levée sur lesquelles jadis femmes les nuits de pleine lune, vous frottiez vos ventres dans l'espoir de donner la vie. Maison déchue, vous gardez en vous le travail des hommes que rappelle la marque de l'outil dans l'épaisseur de la pierre. Maison vide, abandonnée. De vos creux d'ombre, les velours et les lumières de vos légendes perdurent encore. De vos cours, à jamais silencieuses, nous parvient le rire de vos enfants. Maison paysanne, morceau d'éternité figé dans le présent. Dans le bas-pays, les hommes vivent les derniers jours du printemps. Les pluies traversières n'abreuvent plus la terre, l'eau se fait plus rare. Le soleil brûle la peau rugueuse de la garrigue. Les pierres des murettes écroulées grisaillent sous la morsure du soleil. Unis par un travail rural, par un travail pastoral, les hommes obéissent au temps calendaire. C'est le temps des tondailles. Une fois l'an, fin avril, dans les premières journées de mai, il faut déshabiller les bêtes de leur toison d'hiver. Tonte lisse faite à la tondeuse électrique, très rapide, ou tonte dite à la coutelade. De larges bandes de laine sont épargnées sur les flancs et les chines des brebis. Cette dernière est exécutée au ciseau ou aux forces. Outil qui dans sa forme n'a pas évolué depuis l'âge du fer. Une raie appelée raïs sera plus tard sur le côté de l'animal teintée de couleur ocre ou vermillon. Il faut peut-être voir dans ces pratiques un rite ancestral, une invocation au soleil. La civilisation pastorale se nourrit d'un savoir où magie et science se mêlent intimement. La connaissance de ces hommes prend sa source à la fois dans la pensée mythique et dans la pensée scientifique. Les jeunes générations, comme leurs aînés, sacrifient à la tradition sans arrière-pensée. Ils ne savent pas qu'ils savent, c'est leur richesse. Jadis,
Le cycle pastoral était ponctué de réjouissances collectives, de réjouissances villageoises. Musique, danse, agape marquaient les fêtes de la tonte. Il faut parfois administrer un vermifuge pour débarrasser l'animal des parasites intestinaux. Afin de ne pas blesser les brebis, elles sont entravées. Une touffe de laine naturelle est laissée sur la croupe de certains animaux. Cela s'appelle une rose. Elle sera, la veille du départ, tout comme la race, teintée à l'ocre ou au vermillon. Ici, l'amitié s'attarde longuement, comme si le temps voulait faire la différence. Geste sobre, geste précis, les hommes depuis longtemps ont pris l'habitude de la patience. Si les sonnailles sont achetées auprès des professionnels, la fabrication des colliers incombe aux bergers. Une éclisse de micocoulier que l'on aura laissée longtemps en pleine eau se courbera sans casser. Mûrie par un long apprentissage au cycle naturel, née du même berceau que leurs aînés, les hommes préparent le grand départ vers les hautes terres. Geste sur geste, ils dépassent l'utile, dialoguent avec la matière et lui donnent une forme simple et définie. Afin d'assurer la fermeture du collier, il faut tailler une clé à pointe de diamant, qui sera maintenu par une clavette appelée paille. Pompon ou collier, c'est le savoir-faire des choses qui se font du bout des doigts à paume pleine. Afin de ne pas blesser le cou de l'animal, il faut au collier faire un léger chanfrein. Chaque berger personnalise son travail. Initiales, rosaces, rouelles, sculptures naïves faites à la pointe du couteau. Le choix des couleurs terminera l'ouvrage. C'est le temps de la lutte, c'est-à-dire la saison des amours. Après une gestation de 5 mois, les mères donneront en septembre, au retour des troupeaux, naissance à leurs agneaux.
Le maître des lieux n'accepte pas la rivalité. Les sonailles, faites de tôles battues, clapes et draillau, feront durant les journées de draille la merveilleuse musique du troupeau. La veille du départ, les bêtes rentreront un peu plus tôt de la garrigue devenue inhospitalière. Les hommes seront là pour les accueillir et bientôt les plus belles porteront à leur cou et avec fierté les sonailles de draille. De gros pompons seront accrochés à leur croupe sur les chines entre les cornes, symbolisant peut-être l'ancien culte que les bergers rendaient au soleil. Si à présent les troupeaux sont décorés de pompons multicolores, jadis trois couleurs seulement étaient acceptées, le rouge, le jaune et le rouge orangé, couleur solaire, symbole de la fécondité. Parés de leurs sonailles, décorés de leurs pompons, les brebis seront moins calmes qu'à l'accoutumée. Leur mémoire cellulaire leur indiquera que le grand départ est proche. Il faudra veiller à bien fermer les portes de la bergerie. Elles seraient capables de prendre la draille toute seule. Quant aux hommes, leur excitation ne sera pas moindre. Allez savoir si leur mémoire génétique n'a pas pris le pas sur leur raison. Comme un signal venu du fond des âges, entre Saint-Médard et Saint-Jean, des quatre horizons les troupeaux sont en partance. Une sourde musique inonde la campagne, réveille les villages endormis. Hommes et bêtes partent vers d'autres ailleurs, vers d'autres abondances. Vibrants comme leur terroir, sonores comme leur schiste, solides comme leur granit, ils ont la fierté, la noblesse, la discrétion des hommes de la terre. Ils ont longtemps marché dans le calcaire aux senteurs de cade et de thym. À présent, puisant sa force dans le schiste sévenol, les châtaigniers séculaires accompagnent le troupeau. Bientôt, le sorbier des oiseleurs, la ginestelle et le granit mettront un terme au voyage. Alors, commencera l'estive. Il faut ménager les bêtes. Le voyage sera long dans ce labyrinthe minéral et végétal. Loin de l'agitation des grandes villes, les transhumants développent un autre rythme dont la finalité est l'harmonie, la communion entre les hommes et les choses de la terre. Terre de Calune,
de bruyères cendrées que le soleil enflamme au soir des équinoxes, brassées de fougères aigles frissonnant au souffle des légendes, genêts épineux offrant leurs grappes soleil en une symphonie végétale. En marge de notre temps solitaire, ils préservent leur savoir et touchent à l'essentiel, peut-être à l'âme de la terre. Dans leur marche, toujours recommencée, sont-ils le profane ou le sacré ? Sur la draille, c'est la mesure lente de leurs pas qui singularise ces hommes. Le temps ici n'est pas aboli. Sur cet océan rose et bleu, la nuit n'a pas encore soufflé ses luminaires. Une lueur nacrée inonde la nature, prémisse d'un jour nouveau. Les bêtes et les hommes, unis à la même tâche, se remettent en marche. C'est une tache de couleur jetée en pleine lumière. Sur le haut pays, l'été parfois tarde à prendre ses quartiers. Sur les pentes abruptes, les brouillards du matin sans violence étirent les aurores. Pareil à de grands navires en partance, les nuages dans un ciel océan prennent le large sous la poussée d'un vent de terre. Dans cette chaude matinée de juin, les hommes convergent vers un point précis. Le mestladis doit avoir lieu, c'est-à-dire le mélange des bêtes qui formera le grand troupeau montant sur les terres d'estive. Jeunes et moins jeunes, anciens ou néophytes, ils sont venus voir les bergers juste le temps d'une halte. Ils partageront, comme Jacques Brel, le pain et le fromage et croiront une heure faire partie du voyage.
Les bergers de transhumance nous invitent, nous entraînent sur leur domaine fait de crêtes et de creux où court un souffle porteur de musique et d'images. Mais n'y a-t-il pas au plus profond, au plus secret de la draille, un rite initiatique dont nous ignorons le sens? L'immanence de la lumière apaise, rassure les bêtes et les hommes. De ses longs doigts de faïence, le soleil caresse le troupeau. Les hommes assistent au premier matin du monde, participent à la naissance du monde mieux. Ils renaissent avec lui. Sur ces terres blondes et rousses, sur les drailles au rythme des saisons, ils ont tissé la trame de leur vie et portent en eux tous les soleils nouveaux qui de leur rouge sève fécondent les aurores. Assoiffés par la longue marche, les bêtes se bousculent autour des abreuvoirs. Attention, passage rétréci.
Ici, ce n'est pas le vent qui courbe les longues herbes. C'est la respiration du ciel. Un souffle à peine acidulé court à fleur de peau, à fleur de terre que jamais l'acier bleu des charrues n'éventrera. Comme après le déluge, un arc dans les nues, promesse de la fidélité de Dieu à son peuple. C'est un pays où l'or affleure le sol. La beauté est vraie, nue, sans artifice, naturelle. Fatigués, les chiens relâchent leur vigilance. Auxiliaire indispensable de l'homme, le rôle des chiens est de surveiller, de conduire le troupeau. Au temps où les prédateurs étaient nombreux, les bergers avaient des chiens de forte taille, de gros mâtins de défense. La surveillance, la conduite des bêtes incombait alors à de jeunes enfants que l'on appelait des vagants. Loin des bruits de la ville, il a, au plus profond de lui-même, gardé d'instinct l'ordre ancien des choses, l'ordre ancien du monde, l'ordre ancien du cœur. Le sel est un condiment indispensable à l'équilibre de l'animal. Il stimule l'appétit des brebis. Certains bergers le donnaient le vendredi, rappelant, d'après les Écritures, l'alliance de Dieu. De son labeur quotidien, il remplit chaque instant. Il faut soigner les bêtes, panser les blessés. Médecine vétérinaire, médecine empirique, empirique au sens de l'expérience, les bergers recouraient souvent à la flore régionale. Décoction, cataplasme, onguent dont les vertus prophylactiques ou curatives sont depuis la nuit des temps utilisées. Dans le matin naissant de fines marbrures, ocre, citronnées ou sanguines, dessinent dans le ciel des paysages noyés aux rives incertaines. Mais l'aurore déjà sur la Cévenne creuse ses lumières nomades. Les bêtes et les hommes sont restés 90 journées pleines sur les hautes terres. Il faut à présent redescendre vers les vallées. Dans les passages difficiles,
Pour faire presser le pas au retardataire, pour sécuriser, il faut parler aux brebis. Onomatopées faites de sons prolongés, d'accentuations diverses, organisées dans la durée et l'intensité. C'est la répétition calculée qui apaisera ou stimulera les bêtes. Dans ce monde fait de techniques, où tout se doit d'être remis en cause sous peine d'être catalogué de passéisme, d'immobilisme rétrograde, entre ceux qui veulent persuader ces hommes que leur bonheur, leur avenir doit passer par un modernisme tous azimuts et ceux qui, nostalgiques, prônent un passé fait d'attentisme et d'image d'épinal, que savent-ils, ces beaux esprits cultivés de la sublime rencontre des bergers avec leurs montagnes? Les choses du cœur ne se mettent ni en équation, ni en loi ou en décret. Dans leur bureau lambrissé, jamais ils ne comprendront que ces hommes s'abreuvent aux sources d'une autre durée, qu'ils portent en eux leur terre, au creux de leur histoire, au creux de leur mémoire. Que peuvent-ils comprendre des bergers de transhumance qui, pudiques, célèbrent à chaque saison d'été avec la draille leurs noces éternelles? Un ciel irisé accompagne les hommes et les bêtes. Rouge et gros, le soleil gomme les ombres porteuses d'énigmes, efface le souvenir des étoiles et glisse sa lumière au ras du troupeau transhumant. Comme ses aînés, il met ses pas dans d'invisibles traces. Comme le rire d'un enfant, l'aube ruisselle sa quiétude. La Cévenne nous offre des images de silence. Tout comme Sisyphe condamné à rouler son rocher, le bousier roule ce qu'il peut. De côte. Le vent du matin n'a pas toujours en ces lieux colporté les bruits et les odeurs des nuits de transhumance. Les vents fous de l'histoire balayèrent un jour les légendes. La terre Cévenole fut-elle aussi le témoin de la sottise, de la folie humaine? Vous, hommes qui sur les massifs de l'Écoual avez accepté le suprême sacrifice afin que nous vivions libres, Camisard ou Maquisard, vous vouliez vivre debout. Vous n'avez pas accepté le joug de l'oppresseur. Honneur, liberté, dignité humaine étaient vos seules valeurs d'homme. Bien des années à présent se sont écoulées. Mais à l'heure où le soleil allongera l'ombre des vieilles bergeries, lorsque la draille prendra couleur d'ambre et de miel un soir de transhumance, sur les serres,
Dans les vallées, la voix, les pleurs, les rires de ces hommes résonneront encore. Ami, que tu sois promeneur ou vacancier, en ces lieux marche lentement. Écoute, écoute le pays. La Cévenne peut-être te fera ses confidences. Les ventres lourds de mille promesses, les bêtes avancent péniblement. Je vais monter un mur pour le monter plus haut. Longtemps encore, ils parleront du temps, de la terre et des bêtes. Le col de la Sclier, le pont moutonnier enjambe la route et permet aux transhumants de poursuivre leur chemin en toute sécurité. En ces méandres amoureux, une brume légère enveloppe le troupeau. Dans les prémices d'un automne naissant, une lumière tiède met sans violence un peu le désordre à la chevelure des grands arbres. Les jours montent doux et roux, une silencieuse allégresse caresse le pays. C'est un autre temps, un autre espace, un autre souffle révélant l'envers des choses. Dans le secret des bergeries, c'est le miracle de la naissance. Comme toutes les mères du monde, elle connaît les douleurs de l'enfantement. Elle a, dans le silence, porté en ses entrailles tous les espoirs de la vie. Rassurez-vous, âme sensible, la pose de la médaille à l'oreille ainsi que la coupe de la queue sont totalement indolores. Les journées sont longues au temps de l'annulage. Il faut nourrir plus qu'à l'accoutumée les mères qui allaitent. Comme dans toutes les cours de récréation, les agneaux, pareils aux enfants, jouent. Le premier qui arrive a gagné.
Le désordre n'est qu'apparent. Chaque agneau retrouvera sa mère, chaque brebis accueillera son petit. Bien sûr, il y a quelques resquilleurs, mais ils sont chassés sans ménagement. Au-delà des terres où perdure encore la mémoire des hommes et des troupeaux, à la limite du regard, le silence recueille la pente inachevée de la nuit et la montée naissante du jour. C'est de cette encre violette un peu coupée de rose que les nuits là-bas écrivent leurs plus beaux matins. Les bergers évoluent dans un monde étrange, mais non intemporel. Ils sont là aujourd'hui, mais demain.